Пӗр пӳлӗмре 11-ӗн. Вӑрнар районӗнчи нумай ачаллӑ ҫемье кивӗ пӳртре кун кунлать. 5 ҫул каялла хӑпартма пуҫланӑ 2 хутлӑ ҫурта строительсем халӗ те туса пӗтереймеҫҫӗ. Мӗншӗн ӗҫсем чарӑнса ларнӑ, хӑҫан пысӑк ҫемье хӑтлӑ кӗтеслӗ пулӗ? Кун пирки малалла. Ҫак пысӑках мар пӳлӗмлӗ ҫуртра апатланма та, уроксем тума та, ҫывӑрма та тивет. Алексеевсен Уткинсен ҫемйинче 9 ывӑл ҫитӗнет. Нумаях пулмасть ҫивитти кивелсе ишӗлсе анма тытӑннӑран вӗсен кивҫен укҫа илсе юсав ӗҫӗсем ирттермелле пулса тухнӑ. Юнашарах 2 хутлӑ пысӑк ҫурт вырнаҫнӑ. Унта Алексеевсен Уткинсен туслӑ ҫемйи 2013-мӗш ҫултах куҫмалла пулнӑ. Анчах та ӗҫ вӑраха тӑсӑлнӑ. Ҫырусем таҫта та ҫырнӑ, хуравӗ вара кашнинче тӗрлӗрен килнӗ. Вӗсене кӗтнипа ҫакӑн пек ситуацине лекрӗм эп. Если маларах, если мӗн тунӑ пулсан, эпир маларах пӑскалаттӑмӑрччӗ потихоньку мӗн туса, веҫех строить тӑваттӑмӑрччӗ. Пӳрт пӑсса тӑкрӑмӑр, крышисене веҫ, ҫумӑр кунӗпе ҫӗрӗпе ҫур почти. Ачисем среди ночи пӗрре ҫитет, а кунта кроватьсене куҫарса сив пӳрте кӗрсе выртрӗҫ. Ҫапла вара ачасен сивӗ бетон урайӗнчех ҫывӑрма тивнӗ. Кунта туса пӗтермен ӗҫсем чылай. Шыв пӑрӑхӗсем кӗртмелле, алӑксем лартмалла, пӳлӗмсене хӑтлӑх кӗртмелле. Юлашки ҫыру тӑрӑх юпа уйӑхӗнче ҫурта туса пӗтермелле тенӗ. Анчах та строительсем курӑнмарӗҫ кунта. Тем тесен те 2 эрнере ӗҫсене вӗҫлеме май килмӗ. Сӑлтавне пӗлес тӗллевпе эпир район администраци ӗҫченӗпе курса калаҫрӑмӑр. Радиаторсем лартасшӑн ҫак пӳртре. Иккӗмӗш этажа хӑпармалла лестница хатӗр, тепӗр эрнинче килсе лартаҫҫӗ. Веҫ лайӑх пулсассӑн ҫӗнӗ ҫулччен ҫемье ҫакӑ пӳртре пурӑнмалла пулмалла пулать. Паллах, лару-тӑрӑва эпир сӑнаса тӑратпӑр. Сӑмах май, Вӑрнар районӗнче ку пӗртен-пӗр тӗслӗх мар. Ҫапла Чӑрӑшкас Мӑрат ялӗнче нумай ачаллӑ ҫемье валли те 2015-мӗш ҫулта пурӑнма юрӑхсӑр ҫурт туяннӑ. Вӑрнар район администрацийӗн пуҫлӑхӗн заместителӗ пулнӑ тата райадминистрацийӗн строительствӑпа ЖКХ пайӗн пуҫлӑхӗн заместитель тӗлӗшпе те приговор ҫирӗплетнӗ. Иккӗшне те должноҫри полномочисене виҫерен тухса усӑ курнӑшӑн айӑпланӑ. Вӗсене вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсенче 3 ҫул ӗҫлеме чарнӑ. Суд приговорӗ саккунлӑ вӑя кӗнӗ. Коммерци организацийӗн директорне 3 ҫуллӑх ирӗкрен хӑтарнӑ.